wena ngale nkathi imontiwa uzofika ushaye phezu kwesponge wena kube ngathi uyabhamba uze uthi thofo makhifi into kanjalo Khehle. Hayi kuyezwakala mkhulu bathi ngindoda esaba ukufa. Hayi cabangisisa kahle mkhulu ake sithathe nangu lokhu uzana Ntokozo kunjani? Siyaphila njani mkhulu? Siyaphila nkadla ubonile ngathi iya trend makhifi siyaphila futhi kunjani? Hayi sikhona mkhulu. Yeah. Khuluma namba. Mkhulu ayilana mkhulu bengeke ngangena kumakhifi ngosiza ade ngilidinga mkhulu. Kwamele ukuthi ngihambe mkhulu ngiyothola iphaphu lengwenye. Usubuye manje mkhulu. Utholile? Mkhulu ngiza nento ethe ukuhluka mkhulu ngikhuluma nje ngibuye esibhedlela mkhulu ingwenye nginqamule izandla zombili. Mana mkhulu baba silungise lento ngoba kahle mhlamba uyilalelanga imiyalelo yenyanga baba uthema ufika kwingwenya afike wenzani wena Mkhulu wathe ngibambe mkhulu ngifaka isandla ngilikhipha iphaphu iphila mkhulu ngifaka isandla emlonyeni ngiphuma nephaphu iphila ngithema ethi ngiyafaka mkhulu izandla zombili avele angiluma inqamula. Baba wena ongayilalelanga imithetho yenyanga inyanga ithe yenza into engaka wena wenza into engaka mina ngishonga ukuthi ufike ufaka isandla bengithema ufika khona ufika uyivula umlomo bese ufaka ikhanda ngabe kusala ikhanda baba manje yabona hamba izandla kanti akufuneka bengafuni mina hamba izandla ngibefanele hambe ngithembi ufike uyivule bese ufaka ikhanda lakho wena wafika wafaka izandla ingakho ke izandla ihambile ikhanda bengingeke hambe baba. Hayi mkhulu ngicela mkhulu u8000 wami mkhulu ade ngisindele wona ngikesend mkhulu hayi. No baba wena wenza into wrong baba mina ungangiblame mina bengithe ufika ufaka ikhanda wena wafika wenza okuphambene befanele ubuzisise kahle mangazwanga ngoba manje mkhulu ngaba sinayo lenkinga yokufuna imali yakho back kimi ubani ufike wafaka ikhanda lapha. Hayi mkhulu uphinde njengale nyanga mkhulu yathi ngifuna igundwane elingakajoli mkhulu hayi kunawa ngisakuthembi manje. Cha ke Nkosi yami izwa kahle mntakamkhulu ngithi ngithini kuwe mina bengithe ufaka ikhanda wena wangezwa wafika wafaka izandla yayisinqamula izandla kuyangizwa kanti ubani ufaka ikhanda bengeke baba usibe nenkinga uzofuna imali yakho back manje uwe wrong wangayenza into engiseyenze wafika wenza okuhlukile kuloko kushiwe yimi kahle wena oboleka mina manje imali amkhulu bengisaba